TP deuxième هو poisson، phylum تاع les crâniates ولا des vertébrés. ينقسم لنا لزوج، les agnathes اللي هما sous-phylum، عندنا les gnathostomes. نبداو ب les agnathes. Les agnathes معناتها gnathe معناتها mâchoire و a معناتها ما كاش، تسمى ما عندوش une mâchoire. وتاني واش يتميز؟ بلي ما عندوش nageoires paires. Paires هي زوجيه، ما عندوش هذوك اللي يجوا في les deux côtés ولا فيهم زوج. ما عندوش تاني des écailles. Les écailles هما هذوك اللي يجوا في l'opercule، اللي قادرين يكونوا élasmoïdes تسمى يتنحاو باليد ولا placoïdes اللي يابسين. Bon، عندنا les agnathes عنده une seule classe اللي هي cyclostomes. Cyclo معناتها دائري et stome معناتها bouche. ينقسم deux sous-classes اللي هما les myxines et les petromyzontidés. هاد les myxines ce sont des invertébrés لا فقاريات، présence d'orifices branchiaux latéraux و présence de deux dents. Deux dents معناتها عندهم زوج سنان، و d'orifices branchiaux هادوك اللي قريناهم في TP 1. Par contre les pétromyzontidés ce sont des vertébrés، présence de 7 orifices branchiaux. هدايا ما قالولناش شحال من orifice، وهنايا قالولنا بلي سبعة. عندنا تانيك présence de nombreuses rangées circulaires kératinisées. عندنا مجموعة من هكا circulaires وما فيهاش une mâchoire، جايه kératinisée. دوكا نجوزو ال sous-phylum gnathostomes، عنده une mâchoire et ما عندوش des écailles. ينقسم لنا ال crâniates terrestres. Crâniates، crâne معناتها cerveau، و هنايا crâniates aquatiques. Crâniates aquatiques بكري كانوا يعيطوا لها poissons، بصح دوكا راه يسموها crâniates aquatiques. هادو c'est des super-classes، ما نتعمقوش كاع في هادو، ما نقراوش عليهم. Par contre نقراو على les crâniates aquatiques، ياك؟ هاد les crâniates aquatiques ينقسموا لنا les chondrichtyens et les ostéichtyens. هادوما c'est des classes. نبداو ب les chondrichtyens، عندهم un squelette cartilagineuse. ال cartilagineuse معناتها الغضروف، وفيها nageoires non segmentées. تصرالنا une fécondation interne réalisée grâce à un organe copulateur présent chez le mâle. Une fécondation interne تسمى تصرالنا un accouplement grâce à un organe copulateur. هما les ptérygopodes اللي مسؤولين على le dimorphisme sexuel، معناتها نقدروا نفرقوا بين le sexe mâle على ال femelle. نلقاو تاني un spiracle. Spiracle هو اللي يخلي الماء يجوز بلا ما يدخل من الفم. Une valvule spirale intestinale، وعندنا une queue hétérocerque. Hétérocerque واش معناتها؟ معناتها اللي من الفوق ماشي قد اللي من التحت، ياك؟ هذه هي queue hétérocerque. دوكا نجوزو les ostéichtyens، classe des ostéichtyens. باش يتميزو عندنا des nageoires segmentées، هنا عندنا nageoires non segmentées تاع les chondrichtyens. عندنا معناتها cartilagineux ولا osseux، هنايا عندنا غير cartilagineuse squelette. عندنا squelette plus ou moins ossifié، معناتها عندها les os. واش معناتها les os؟ معناتها العظام. Fécondation externe، العكس تاع هادي fécondation interne grâce à accouplement اللي تصرا un organe copulateur اللي هو le mâle، les ptérygopodes. هنايا fécondation externe. هنايا اسمو développement embryonnaire c'est l'ovipare، l'oviparité. وهنايا عندنا 3 types de développement embryonnaire، عندنا oviparité، viviparité et ovoviviparité. الوالوده، البيوضه، واللي تصرى لها وتصرى في زوج، تما البيضه تكون داخل الكرش بصح ما تتغداش من الام، ياك؟ Bon، هاد les ostéichtyens منقسمه ل deux sous-classes اللي هما actinoptérygiens et sarcoptérygiens. Les actinoptérygiens ce sont segmentés، ياك؟ Ou nageoire rayonnée ولا éventail، تسمى هادية مروحيه ولا هادية مخططه. Rayonnée كيفاش تلقاوها؟ شتو هادوك les nageoires تاعها تلقاوهم هكا segmentées، rayonnées ولا segmentées. Bon، هاد les actinoptérygiens، هاد la sous-classe تنقسم لنا deux super-ordres اللي هما chondrostéens et téléostéens. هاد les chondrostéens عندهم un ordre واحد اللي هو Acipenseriformes، اللي يتميز، اصبروا باش تبان لكم، caractère، عنده deux caractères اللي هما تاع les chondrostéens et les ostéichtyens. واش معناتها؟ معناتها قادر يكون عنده هاد les caractères ولا هاد les caractères. عنده تاني un opercule osseux. L'opercule تاعو هذاك اللي قلنا نرفد، اللي وريته لكم في ال TP الاول، اللي نقدروا نرفدوه هذاك ونشوفوا تحته les branchies، هذاك جاي osseux، معناتها فيه العظام، معظم. La peau dépourvue d'écailles، ما عندهاش des écailles. Les écailles هما هادوك اللي جايين هكا. Queue hétérocerque، قلتها لكم هنايا، تسمى ماشي قد قد ياك. Bon، عندنا les téléostéens، عندها 3 ordres اللي هما élopomorphes، نلقاو migration entre l'eau douce et la mer. عندنا clupéomorphes اللي هما عندهم une nageoire à rayons mou، mou تسمى ملس ولا طري. Acanthomorphes عنده des rayons épineux، épineux معناتها مشوك، les rayons الاشعاعات تاعو مشوكه. Creux non segmenté، non segmenté تسمى ما فيهش هذوك الخطوط اللي جايين هكا. هاد l'acanthomorphe عنده un sous-ordre اللي هو perciformes، باش يتميز ب un hermaphrodite et ligne latérale visible. Bon، دوكا نروحو les chondrichtyens. Chondrichtyens عنده deux sous-classes اللي هما holocéphales et élasmobranches. Les holocéphales عندهم une branchie recouverte d'un faux opercule، faux opercule. Branchie recouverte d'un faux opercule، وهذه ما عندهاش l'opercule اللي هي élasmobranches. هادو c'est des sous-classes ياك. Élasmobranches، élasmo معناتها nu، ما عندهاش l'opercule، معناتها واش؟ معناتها en contact avec le milieu extérieur grâce aux fentes branchiales. تسمى هادوك les fentes branchiales يكونوا en contact direct مع le milieu extérieur، ما عندهمش des opercules ياك. وهادو ما عندهم des faux opercules، معناتها membrane operculaire. Bon، هاد les élasmobranches عندهم deux super-ordres اللي هما squalomorphes et galeomorphes. نبداو ب squalomorphes، عندنا les rajiformes. L'ordre تاع les rajiformes نلقاوهم compressés dans le sens dorso-ventral. هذاك دوك نحطو لكم هنايا. عندنا des nageoires pectorales confondues avec le tronc، جايين كاع متلاصقين. Pectorales تاع ال poitrine من confondues avec le tronc، تسمى متلاصق كاع مع الجسم تاعو. عندنا 5 ou 6 fentes branchiales ياك. في super-ordre تاع galeomorphes عندنا les carcharhiniformes. باش يتميزوا هاد les carcharhiniformes، عندهم deux nageoires dorsales sans épines، ما عندهمش الشوك. Deux nageoires dorsales، هنايا قلنا nageoires pectorales ياك. عندهم تانيك 5 fentes branchiales، هادو ما عندهم 5 ou 6 fentes branchiales، وعندهم un seul nageoire anale. كي كملنا مع les actinoptérygiens نروحو les sarcoptérygiens. هاد la sous-classe عندها deux super-ordres اللي هما dipneustes et crossoptérygiens. دوكا نروحو les dessins المهمين كاع في الدرس تاع les poissons. Bon، عندنا ال phylum تاع crâniates، sous-phylum gnathostomes، classe chondrochtyens، sous-classe élasmobranches، super-ordre squalomorphes، raies ولا requins، ordre rajiformes، espèce Torpedo ocellata، nom vernaculaire. Torpille ocellée. Bon, باش لازم تشفاو بلي l'espèce يكون مع الاول majuscule ومنها minuscule، ولازم تسولينيو كل وحده وحدها، و هذا ما كان. Bon, l'espèce هذا كيفاش جاي؟ Torpedo ocellata عنده des ocelles، هادو ما اسمهم des ocelles. عنده ما نقدروا، هذا هو اللي قلت لكم قبل، ما نقدروش نفرقوا بين les nageoires تاعو و le corps تاعو. نروحو لل dessin deuxième. الفيل هدايا اسموها Scyliorhinus canicula. Le nom vernaculaire تاعو c'est la petite roussette. كما قلت لكم قبل، majuscule minuscule، نسطرو على كل وحده، كل وحده وحدها. ال phylum Craniata، sous-phylum Gnathostome، classe Chondrochtéens، sous-classe Élasmobranches، super-ordre Galeomorphes، galeo معناتها casque، ordre Carcharhiniformes، espèce Scyliorhinus canicula. هاوليك وشنو لازم نتشفاو في هاد ال dessin؟ عنده un museau court هنايا، عنده 5 fentes branchiales يساعدوه على la respiration، عنده nageoire anale منا، nageoire caudale، et عنده deux nageoires dorsales، قلته لكم مقبل. نروحو ل phylum deuxième، troisième، واسمو l'espèce Acipenser oxyrhynchus، nom vernaculaire تاعو esturgeon، phylum Craniata، sous-phylum Gnathostomes، classe Ostéichthyens، sous-classe Actinoptérygiens، super-ordre Chondrostéens. واش لازم تشفاو في هاد ال dessin؟ عنده un rostre ياك، عنده un opercule osseux معناتها مخدوم من العظام، عنده une rangée de scutelles osseuses، عنده تاني barbillon sensoriel préoraux. باش معناتها هادوما بصح حفظوهم هكا. مهم عنده تقوشي une barbe، لحيه جايه من التحت، وعنده une bouche infère معناتها جايه من التحت. عنده تاني queue hétérocerque، تسمى وحده صغيره على الاخرى، ماشي قد قد. نروحو l'espèce ال quatrième اللي هو Anguilla anguilla. Nom vernaculaire تاعو هو l'anguille، anguille. هو تابع ال phylum تاع les Craniates، sous-phylum Gnathostomes، super-classe تاعو هو les Craniates aquatiques، classe Ostéichthyens، sous-classe Actinoptérygiens، super-ordre Téléostéens، ordre Elopomorphes. هاي اللي كيفاش جاي. Bon، هادي اسمو nageoire dorsale تاعو لاصقه مع ال caudale وال anale ياك، وبعيده على la nageoire pectorale اللي هي جايه في les poitrines. عنده des yeux et la bouche. Bon، كاين espèce واحد اخر عنده les mêmes هادوما، les mêmes systématiques، بصح يختلف في عفسه. شوفوا واش تروماركيو بلي هاديه la distance بين les nageoires pectorales et les nageoires dorsales راهي بعيده، par contre هنايا راهي قدامها. هاد l'espèce اسمو Conger conger. Le nom vernaculaire تاعو هو le congre ياك. Dernière systématique، هاد l'espèce اسمو Pagellus erythraeus، nom vernaculaire pagiot. واش لازم تشفاو؟ بلي عنده une ligne latérale visible et hermaphrodite. تابع ال phylum تاع les Craniates bien sûr، sous-phylum Gnathostomes، super-classe Craniates aquatiques، classe Ostéichthyens، sous-classe Actinoptérygiens، super Téléostéens et ordre Acanthomorphes، sous-ordre Perciformes. ان شاء الله تكونوا فهمتوا اليوم.